Sandhya waramgi matamni abe labuklomdagi halai nakandagi khabana laurei Abe nangbu lawa sumkumduna leiragadro Rina saurabna masigi khabase othoknasu khaidako abena taplapna nangna manadogida tawle chumna kaubasu Rina abeda paini yenglaga ibema nangama tusonadana adum hek leiroko abena as yareba manaraga akhoidani mangzagadaba Rina na karigi mangsabano male masida ma khaktaro akanna thau bifatta abena phana oiduna su nupi khoidi pangal solibasidi Rina na karigi sonmano makhoisu chak chai akhoisu moina kanbada helasu losingdi moidagi akhoina tagadro abena as nanga panangam saponte lao makhoi ani khaboigi mapadu lanthorei khaba noktuna laurei Abe aigi nakta lengna leijaune nungaiba sangsarda tawanbige Rina sauna tunghange tawraga masi ngasi I haigalaktana phaneksina kupuniko abena Rina gi makhuttu tak phaduna as wana wabane halasi lao Rina nungaidana abe nang ai ngarang ta tinarakpa nate nang ai gi thamoi masak khangpam thoe sakta thi asigi wahi se ai taba nungairamgadra abe nofet tawraga nakongna mamada taro aduga na mamada adum thadokro adu haraga Rina bu jingboy kariboy pokre Rina na ibe manang haibidi haini abe yom yoraba matung sumangda phoram libadu loksinduna kon mathaktuda thamli makhwangdusu naraduna ngehakdari duda irenjana phamli mathanda machinda soli baba dubu kadai mu yokhrajano akoi baduda haifet amu yenglaga baba tabra haina amu koi kauri maithong amu maksinna baba nangbu gyana muktati lakpiyu kaidobage kon mathakta thamliba phising adu loksinduna imungda changkhre numidangi matamni chak tokladuna thauba mamaga mapaga phaminaduna wari sari ahingbina icha thoi nangina kyam watlibano thaubana mama kuiraroida ahingbina adoda khangdeko mama gidi sida oina puna bohonagadabani nangsu maipakna bohonagadabani ko thaubana mama nasa mama ge aningbado soidana thongangani Dramena ipade Manipurda bula hening dreda matamgi rangsida ahingbina karino moi bana haibiri dubo isa se kyam kuidage mamai gi thadagi lapna lerakli base Dramena haima kamdongni masidia ahingbina khange moi bana karisu nungsiro haibasu adubu mamai gi di ithada thabum tarana konduna phangsaba isani ithadagi laphaningdiye Dramena As mamay mako kharadi samno kaidobage mama nangbo isabu nungsidabagi haribro aigisibo aingbi saropna amabu orabasu wahiduna tapani thauba noklaga as yareba Dramena nama ngaubi sigi watarunu isana pambada tawgadabani ahingbina ngasiko ai ikarakani haisini Thaubana Mama, ay mamagi nakta lengdana laygani kaidoroge. Aingbi machagi makhazaida nungsina chupiraduna aduni ichasidi mama aigidi thawai manine Dramen nokduna ngamzaro nangna ahingi matamni abe makhwang naduna longna hippangamda uptuna hipli masadu tumthaba themjabada awaba madi adumak oiri khantaruba mikoptadi pirangna mahut silai ningamda mathanta sonjarai asumna kyam kuini hingkigani mama na chabu
asumna kiyam kuina hingko haibano? Makhwangdu baiduna tapna hawalaktuna mapayi kada changlakli. Mapadi nisagi mayayna nakhokpa makai tumli. Abe mapagi matawdu uraga ningamda mapanda tholaktuna darida makhong yanta makhwangna paklangda nga thazaduna thokliba thaza mahakpu yingli. Ita thaza, aigi mamabu kadayda lotuna thambige? Aigi mamabu aina ngairiye. Abe pirangna iroinarakli. Mama, aina taibang sida kung darakkiba mikupda mamagi aroyba mikup karigi oikibano mama. Natsabusu mamagi nagtapudo na chatbiki bayada bro mama. Natsabu asumna kiyang kuina hingko haibano. Chimbahal sina mama haydo na kanagi mapamdaso kausaba pangdraba mapo asibu karambano. Mama, babana aibu karamba mikupda nung sibiragani. Mama giminungsi pangsadrabasu inakdalinda na laybiriba ay gibabana minungsi irik amatasu tikbiba mapo asimagi panglaroy dabra mama. Lepta na sintarakriba mitkibi adu abe tetoksaduna kada tapna sangkri. Namit adu haukre nongaladuna Dramen cha thakna khabar pari. Dramen na, Mama, isa thoibu hogot krabo. Ahingbina, as moi basima ada tumpham chafam khangdana leirido yom sidadi janing tana tumsa sanu kaidobage. Dramen na, karino ne masibo? Ayuki asengba ayingba nuksittu masada yairaga tekhatsadoribani. Numitna nalaga yahogo mido masa kya phagadaba nate ko mama. Ahingbina, moi bagi dudi marai ni marai kanana ga harino mama laude. Dramen ahingbida phat yengkhalai. Adudi yaho ngana hogatnaduna walking chatana honariba mayamsina kari? Ahingbina, ho maningi tatomaldo laina nariduni ahingba phumandana tabisaratna masa tik laurisini gyan tabiro. Adu haramlaga ahingbi phet laiduna imungda sangkre. Nungthilgi matamni thauba mahikadagi tholaktuna mapagi manakta changlai. Thaubana, Papa, gari somtabiro. Machada gari sodupiduna Dramenna. Kaida satke haibano isa thoi nangbo? Thaubana, Baba, imanaba amagi pot hapakpane amta thinbiruge tawbane. Dramenna, Adubu kadaidano? Thaubana, Khundane Papa. Dramenna, Fazana tapna thauko garido. Tanzaduda ayingbi chenthoroktuna kaidano chatkani haibabo. Thaubana, Mama, khundane imanabagi potse mayumda thinbiramlaga halake mama. Masabu manam nambiraduna icha thoi gari yenglaga inthina thauko. Thaubana, hoi mama. Thauba khundamna gari du thorokli. As, mayumdubu kaidano madu yongduna hairaklidubo. Thauba koire leiduna yengi khangmalaktrabada mamanabaduda call tawi. Thaubana, kaidano nangna harido gyan ngomame. Vikina, As, makha maning kaida chango haibani nangbo. Thaubana, Karino ko kangaure makha maning kai haibu kaino. Vikina, Oiraroi, sumdaro. Mi amada hekta hanglo hairakladawni. Thame, ai iru amta lurukiye. Thaubana, Fani, thamjare. Phone du thamladuna mamaidu koilei leiri. Laptakna chinglomdagi nupi ani kha kumtharakpa ure. Thaubana, aibu adagi nupi ani sida hekta hanglasirane. Nupi ani dusu asum naksilakli. Lawkum nubagi fizolni selibadu. Thaubagi mapa heklan kige taubaga. Kainomta hangzage ba? Khonjeladu tarabada Rina onthoraktuna. Kari? Thaubana,
Makha lekai maning hairisibu kadomda oibirabano? Rina nokfet tawraga somna hojik lepiriba leikaisina awang mamangni kari haina taksagadabano khangde aikoisu makha maningni Thauba harauna adudi somga punna chapminaba akaiba leibro? Rina na adubadi leiteda abedi mamai leithoktuna adumak lepli thaubasu abebu tungdagi hafet yenglamlaga Ado aigi garisu yauzaragli sida punna chakrase. abena tapna zirol tawrei Rina leikhom lenangsu pakli migi garida karamna phamdorino Rina na somi gari se sorok tamna thawiro aikhoi ngaijaramge lau kumnubagi phirol siga Thaubana warobino ai karisu khanjade tasengna lamsi ahanbaga oire pungaw ngawre kakatpiro yani. Rina na chalasi lao yare mina asu phajana hairesibu adu haraga Rina abegi khutpaiduna chingsilaga gari da kakhatli khundusu chawbana lambidusu hafet adumak sangli Rina na ado makha lekai kanagi mungno thiba laklisiba Thaubana Vicky Bangalore da leibado moidane mana machangi birthday gi gift nangnaba bibiyo na hairapagine. Rina na aikoigi dabi ki Bangalore da moi kari doctor tamlaga leibaduro Rina gi wahai duda thauba mirror dudagi maningda yenglai adubu khangaude gari du karamna break phakiba thonau dudagi homsilakliba mangau thiraba malangba mahakna kaihobagum abegi samlang adubu maithongda mafam khangda yairaduna tanaurabi khusaduna haidoknaba kanna honajari kedana chamna maithong maka ngalibi sumat yai purabi maithong adubu lotuna thamliba samlangdu makhutna tapna haidok sarakli locharamba maithong adubu uraba mikuptadi thauba sangsara sibu ngehakti abetama ubagum thokre mingseldugi maromda mamit kuptaba makai yengjaduna laikre thawbagi matawdu abedi nokti nokni nokpadi ngamjada nokfet tawna yengli garidu thongmalaktrabada abesu ngakna thawba tamna yenglai abegi mityeng urabada thawba masadu hena langtaknarakli abedagi mitpham hongzaba ngamkhidre abesu ikaiboy kariboy mamaidu laithokre Rina na kyam kuina murti onkine lambi sida golai haisilaga yaurani Rina gi waduda khangboy lakboy thawbana Ha au chakcharakle haidorakliba thawbagi waduda makhoi ani yengnaduna nokfet tawrai Rina noklaga insangdi Thauba ikaina ironbaga kanghoganida garidu asum thaurakli Rina na yare khamo Thauba yengkhalaktuna yaurabo Rina hoi garidagi kumlaga akoiga yum thangnare changlasi lao abe Rina de yengduna Rina leoroko aisu yum changlagi abe wa makha taramdana chatkre thauba abegi maike yengduna kaino mai mayumdi Rina na kaino mayumdane chakrise Thauba nokfet tawraga nangna dabro noiga Rina noktuna naknade Thaubana ado hosiki nupido kai mingkauge Rina thawbada munni yengladuna hais kainomni na nangisidia Thauba ikaina makok hotlaga sumchamna hangbane nangbudi Rina haina kauromlabanina khange ada madi khangdabagi hangbanida Rina michi khachilaga khangseida midyengdugi arthado akhoisu akhoi itagi michi tena palabo Thaubana os Rina noklaga abe kaubane lao changlase numidangi matamni thauba mama hoiga punna chak chaminari huksagi tawzaramba chakhomdu abegi saktambu ningsinglaklabada momo noksaduna lairi ahingbina isa thoi hinsang hautrabo chadrabadi
Wa ngangna masabu yengsarakpa mikupta tawramliba mataudu ubada ngakna yengduna lay. Thauba chakti hukta mayadi karaga maithongdana momon tawduna layri. Ahingbina moiba mapuroibada tapna kauduna thaubagi mawong yengwa haibagom ingit tawri. Dramensu machagi mataudu ngakna. Isa thoy, kaidorage isabo? Thauba mapanaga kauribadu tadaba makai abegi mityengda amuk thamki. Ayingbi machagi lenjumdu tap paiduna. Isa thoy. Thaubana, ha, nungsiye. Pakat boy kariboy mamada phat onsilai. Ayingbi pakat na. Moiba chak sabaga lairi maiba muta tanarusi. Isa se kainom tawkhre moiba. Thauba mamagi waduda ikaina noklai. Dramen nokfet tawraga. Ay, hairuraga maiba. Layoknaba maliraba mama nangise. Thaubana, as, chaksingdu gyan tana sanoba. Ahingbina karino kamaina gyan tana chadoribano. Hayo mamada nangbu kadai da salubage kari lai thingnarapagino hayo mamada. Thaubana, hello yongnare mama. Ahingbi mamilaw thoktuna. Ha, hello. Masadu pakat baibabu loire. Moiba nangbu hagolo kay tawbage. Isa se hello yongnare haribase tadrabo. Adu haraga ahingbi peri hagolai. Thauba noktuna. Ha, mama, ay nokpada sireda. Helloy masak pasabi ma ongnare. Thauba noktuna hagotkre. Ahingbidi machagi mataududa kapthorai. Moiba isa sibu hatki haribaro. Thengtharaga afaba oiroye moiba. Dramendi mabuk paiduna nokli. Ha, sire he nupi nang sidi. Ahingbina karino moibana kanamo ongnarabage karino tawriba mataw sibo. Dramena, mama, nasana ongnaragliba helloy sidi laidu natene. Ahingbi ngakna. Adudi kana. Dramena, kana oini isagi thamoibu nungsiba masak khangaliba maithongda matagi saktam chingsilliba ningol adubunine. Ahingbi ngakna. Ha, moiba asingbagiro. Dramena, mane wani mama nangbo. Ahingbi sorsang no hontaduna. Adubu oiradi phaye. As mihunga ahik yawida. Somdana thaubadi ahinga thengbadu tumthabaga ngamkhidre. Abetabu ningsingjari. Kari haiba mamingdo. Abe. Momona munoktuna phuk hawatli. Masaktuga fanabusana na tholine. Abe. Amuk phat iptharaga. Kaino aibu nupi nungsibaga hairazalo. Oibatai, matagi saktam uninglakliba. Magi khonjel tabu ikhau langliba. Pumnamak asi mabu nungsibagi soidana oirigani. Mathanta wakal kanna Vicky bu khangning ningsinglaktuna call tawi. Vicky na, kaidore bai? Thauba noktuna. Bai, noi family da phone tawo. Kay pamige na, ay timbiruge. Vicky ngakna. Karino tawaglisina. Thaubana, yong ay naisi fagiro. Vicky na. Fagi na tadi kaino, minay. Amta kalune, nasana harido karino ba? Thauba nokfet tawraga. Ha, bai, matam khara noi lekay da duty tage tawne. Vicky na. Oy, nang bukhunda salaga karilay onaraglage. Thaubana. Thawai ki mabema ongnare. Vicky na. Ha. Thaubana. Bai, nungsibasi asumna oramgani haiba ay khalude. Adubu ngasidi magi saktam uruba mikuptagi manaktada chingsilari. Magi inglabi maithongdo uningduna talaire. Mahaki kari karamba laiwanano thamoibu khudum chankhriba. Mabu hek usaba mikupta sangsar sigi phasaba kayabu kaukthoknore. Matagi saktamna pumnamaktagi henbagum khalle. Bai, ay mabu nungsibana ngauraba thamoi haibado oirare. Vicky di thaubagi wahiduna nokfet tawraga. Is, kanano ne? Aigi itawgi thamoibu adu hapna khudum chankhriba dubo. Thauba nokfet tawraga. Noi lekay mine bai. Vicky ngakna.
ꯍꯥ ꯀꯅꯥ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯕꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯕꯦ ꯚꯤꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥ